I akka, ass-agi, tarbaɛt n Uqbu ur terraṭ ara tin n Bumerdas, imi d-terbeḥ 5 yiswiyen ɣer 1. 5 yiswiyen ɣer 1 i d-yewwi Amayas, yewwi-d sin Amayas, Raḥal yewwi-d yiwen, Maɛziz yewwi-d yiwen, Tuhami yewwi-d yiwen, sbubben-as tacekkart i terbaɛt n Bumerdas, u tura Aqbu, bien sûr, nettat ad d-tali la Ligue 2, donc, mais malgré ça, turar akken ilaq bac ad tuqem, donc, ad tkemmel akken turar, ad tkemmel akkenni. Ad d-nini kan, tesɛa tura 73 tnuqiḍin, mazal yiwet n temlilit tesseddu-d d taneggarut. Donc, tura 29 temliliyin, terbeḥ 23, texdem rebɛa les matchs nuls, u texṣer snat temliliyin. Yiwet texṣer-itt deg uḥric amenzu zdat n MOB Bjaya, donc, deg uḥric amenzu, la phase aller. Ma d timlilit nniḍen i tuqem, i texṣer, texṣer-itt temlilit iɛeddan zdat n Ǧiǧel, dihin di Ǧiǧel, anda akken teẓram tarbaɛt n Uqbu, imḍebbren ḍelben bac akken ur ttruḥun ara même les supporters ar dihina pour éviter des frictions, des problèmes, neɣ, voilà, bac kullec ad iɛeddi akken iwata. Tarbaɛt n Uqbu tewwi-d deg uḥric akkin i tura 29 n temliliyin, 68 yiswiyen, 68 buts pour, wwin-as-id 14 yiswiyen. Voilà, tarbaɛt n Uqbu carburé akken itlaqa, u diɣenni ayen i d-yerran lwelha ɣef terbaɛt akkin n Uqbu, d akken l'accession-agi-ines ɣef 4 snin daymen tettali-d, daymen tettali-d, ula d qabel, ma yebɣa Rebbi, u ncallah ad d-tali à la Ligue 1, puisque c'est une équipe yetteddun akken iwata.